Þorsteinn hafði gefið það út fyrir þessa tvo leiki að margir leikmenn fengju að spreyta sig og því kom lítið á óvart að hann gerði fjölda breytinga á milli leikjanna tveggja. Leikurinn í dag byrjaði illa. Því ítalska liðið skoraði fyrsta markið strax á fyrstu mínútu þegar Valentina Giacinti kom boltanum í netið. Íslenska liðið sótti í sig veðrið eftir því sem leið á fyrri hálfleikinn og Berglind Björg Þorvaldsdóttir fékk fínt færi á 27. mínútu en skot hennar fór beint á Láru Giuliani í marki Ítala. Áfram óx íslenska liðinu ásmegin og þegar 5 mínútur voru eftir að fyrri hálfleik jafnaði Ísland metin. Karolína Lea Vilhjálmsdóttir þrumaði boltanum í netið eftir laglega sendingu Sveindísar Jane Jónsdóttur. 1-1 stóð í leikhlé en heldur gekk verra að finna netið í síðari hálfleik. Hvorugt liðanna náði að skapa sér afgerandi færi og bestu færin komu í uppbótartíma. Fyrst átti Elín Metta Jensen þrumufleik sem Giuliani varði með tilþrifum og skömmu síðar átti Sveindís Jane skot sem fór beint í fangið á Giuliani. Fleiri urðu mörkin ekki og 1-1 jafntefli niðurstaðan, niðurstaða sem landsliðsþjálfarinn var alls ekki ósáttur við.